Okay, ndi zwone zwine nda dzula ndi tshi amba zwone uri no matter how things might be, I will never tshikwatula mazenge. No, I'm rich in melanin, as you can see. So arali tshi khou amba nga Greetings to the world. Yeah, this is okay, Rasmus on talking. I'm back again with another reaction as usual. Pe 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 pe. Khezwo, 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 khezwo. U rangani kha zwoṱhe, ira ndi khou livhuwa nga maanḓa thikhedzo ine na khou ntsumbedza yone. Heinoni reaction kana muvinyu hounoni ndi wo vhulunga sialala ḽashu, vhubvo hashu, vhufa hashu, khathihi na zwoṱhe zwine ra ḓiṱongisa ngazwo zwino ita uri ri vhavenḓa ndipo ndipo ne ra vha ri hone ri ḓiṱongise. Sa vhunga nṋe ndi tshi ḓi zwi ḓivha vhona mukalaha ndi itiwa Rudzani Nedzungani, okay, Rasmond Zion. So ndi khou vhuya na venḓa tshileme tshihulwane nga maanḓa, Randy the Deep and Giver Givero featuring Mudogwa. Hei track ipfhi Vhubvo. Vhubvo, it means origin. So if I would say something nga nga combination ine i hone kha Randy the Deep and Giver Givero, Randy the Deep a thu ḓivhesa zwinzhi nga ini, mara arali tshi khou amba nga vhathu nga Giver Givero, zwa zwino ndi tshi khou recorda heinoni visual, he is a music compiler by this time, ngori I'm quite sure izwi zwi khou ḓo dzula until forever. So mara zwa zwino ndi tshi khou recorda heinoni visual, ndi nga amba uri Giver Givero ndi music compiler wa radio ya tshitshavha, ngori hu na phambano ya radio ya tshitshavha ndi community radio. So Giver Givero ndi music compiler wa radio ino itiwa Vhembe FM, zwine ndi zwone zwine ra zwi ṱoḓesa kana zwone zwine zwa tea u itiwa nga mvelo kha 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 vhuvha ha radio. Hu vha na thaidzo musi ni tshi wana uri ni music compiler a si DJ. Why mbudziso i vhe uri why DJ hu tshi tea u vha ene ono compiler music? DJ ndi ene muthu ane u a vha u a ṱanea kha muzika munzhi wo nga u fhambana. The DJs are being exposed to a lot of music kha zwiṱaraṱani hanefha, music une na musi u sa khou lidziwa fhethu ho imaho nga uri, mara u a ḓivha uri ndi zwifhio zwine vhathu vha funa zwone. Zwine zwi vha na ndeme uri ni radio dzoṱhe dzi vhe na music compiler ane a vha uri ndi DJ, ngori u a ḓivha uri vhathu vha funa zwifhio. Thaidzo i vha ya murahu musi music kha dzi radio hu tshi thoma u compilisiwa vhathu vhane a vha ḓivhi tshithu nga music. Ndi hezwiḽa zwine nga ndavha ya uri muthu ono compiler music kha radio ngede u ḓi funela reggae, mbekanyamushumo iṅwe na iṅwe i ḓo vha a ri khou ri ni kha u pangiwe reggae fhedzi kana reggae na zwiṅwe zwithu, ni ḓo wana uri muzika wane u sokou vha wonoyo muzika muthihi. Mara arali ni music compiler a vha DJ, DJ at least u a kona u ḓivha uri ho tshiṱaraṱani vhathu vha funa hezwi, vha funa hezwi, vha funa hezwi, vha funa hezwi. So Vhembe FM, shout out to that. So back to reaction heinoni, back to reaction. Mudogwa ndi ro tou thoma ndi tshi khou mupfa, but I'm quite sure nga nḓila ine ya vha uri u na tshikili ngayo na mafhungo awe, nga nḓila ine o dzudzanya ngayo, u nga amba uri ndi kale a kha industry ya zwithu zwa muzika. Misi yoṱhe ri ḓi dzula ri tshi khou wana vhathu vhane vha vha uri ndi vhaswa. So without any waste of time, Randy the Deep, Giver Givero and Mudogwa, a ri nambe ri dzhene fhasi vhana vha mukalaha ḓinga ḽi pfhi Vhubvo. So and I wish na ni tshi khou vhona music video, please hafhanoni fhasi kha description ḓo ṱuwa na u vhona hounoni music, hoyu music video kana zwinepe thevhekano hezwinoni, one of the best music video I've ever seen, une tshipikwa tshone tshihulwane ndi u tsireledza na u vhulunga vhubvo na lushaka lwashu sa vhavenḓa nga u angaredza. So a ri nambe ri dzhene fhasi. Ahee, khedzo dzo ṱanganedzana dza mirumba, ngoma na dzi tshele. Ndi khou funa nga maanḓa uri u khou ri ni dzo ṱanganedzana. Ndi ri ni muzika ndi art, hu na vhathu vhane vha kona muzika, ndi vhutsila. Hu na nda humbula Bob Burning Spear, hu na iṅwe track i no ri ni a music is a art, it makes people laugh, it makes people cry, you whiny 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 you, yeah, something like that. Lu pfi Rock and Roll, lu bva kha album ino pfi Free Man. So hu tshi pfi khezwo yo ṱanganedzana ya mirumba, ngoma na dzitshele. Mirumba i ya fhambana u ya na nga zwikalo zwa hone kana dzi size. Ngoma i vha i khou ila i yoṱhe, so ndi khou funa uri o shumisa vhunzhi ha mirumba. Na kha tshikona ngoma i vha i nthihi, na kha tshigombela ngoma i vha i nthihi, mara mirumba ni a kona u wana i tshi nga yo rivali nḓono na mirumba. Ngoma ha vha na mini na dzitshele, dzitshele i nthihi i pfi tshele, dzi nnzhi dza pfi dzitshele. U nga ri arali ndi sa khou tou khakha zwi wela kha kilasi ya ya vhu ya vhusumbe ya kha hezwiḽa zwo pfhi ni muvha, mumi, nnzi. So nnzi u nga ri i vhukati ha kilasi ya u thoma, ndi kilasi ya vhusumbe na ya vhuṱahe arali ndi sa khou tou khakha. So ndi kushumisele kwavhuḓi kwa luambo kwa luambo ende na beat yone pfha uri ina malende nga maanḓa, ina influence ine ya vha uri i na ṱhuṱhuwedzo ine ni ya pfha uri ndi ya tshiafrika. Kha mbilu ya ṅwana wa Muvenḓa, ṅwana wa Muvenḓa a funa u vha na mavhili ṱanganedzana dza mirumba, ngoma na dzitshele dza ralo kha mbilu ya ṅwana wa Muvenḓa, ṅwana. Okay, hezwi ḓo ṱanganedzana dza ralo u divhitha mbilu ya ṅwana wa Muvenḓa. Hu na vhathu vhane sa muthu ononga musanda vho vha musanda vho mmbi vha tshikonelo, misi yoṱhe vha ḓi dzula vha tshi amba uri misi yoṱhe nda pfha zwithu zwine zwi a kwama nga maanḓa luambo kana vhubvo na mavhudzi anga tshiṅwe tshifhinga a ima. So hu tou vha uri ni muzika kha vhaṅwe vhathu zwi nga hobby kana zwithu zwine vhathu zwi ita nga u borolowa, mara havha na vhaṅwe vhathu vhane vha deeply connected na muzika lune ndi hezwi zwine a ri hezwi mitsindo iḽa i tshi khou ita ya mirumba, tshele na ngoma zwi rwa mbilu, zwi rwa vhudzivhani. Zwa nkhumbudza Colbert Mukwevho a tshi ri ni ndi ngoma dza tshitomboni. I ri mini ḽa track? Bam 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 din din digi digi din, yeah, something like that. Ndi track ino pfi Zion, yeah, a tshi ri ndi ngoma dza tshitomboni dzi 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 ndi phandula na luvalo, yeah, something like that. I'm quite sure ni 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 luḓivho lwa luimbo. So ndi khou funa nga maanḓa hafhanoni a tshi ri ni dzi ri u rwadza divhitha na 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 mbilu. No man, this is ni ḓo mpfarela vhana mukalaha, ni ḓo mpfarela, like luambo lu khou fa ende ndi yone nḓila ya khwine yo lu tsireledza arali ndi tshi khou ambesa. A funa u vha na mavhili na mararu ende a amba a vhubvo hashu, shango ḽashu ḽa Venḓa ri ḓiphina nga u gonya dzithavha na u wela miedzi na u dzhena miḓanani shango. Okay, na lavhelesa nzulele ya mahayani, mivhundu u bva kha muṅwe muvhundu ya kha muṅwe muvhundu kana u bva kha ḽiṅwe shango ya kha ḽiṅwe shango, hezwo zwithu zwiraru zwe zwi amba hafho ndi zwone zwino khetheka kanzhisa, ndi zwone zwino khethekanya mashango. Ndi ri ndi milambo, thavha kana miedzi. So ḽi nga vha ḽi shango ḽihulwane ḽi no nga sa Tshaulu kana Mukula ḽo ralo, na lavhelesa u ṱhukukana haḽo hunzhi ni ḓo wana uri ḽo khethekanywa nga hezwi zwithu nga miedzi. Ndi ri shango zwavhuḓi vhuḓi ḽi ḽihulu ḽi khethekanywa kanzhisa nga miedzi, mara arali u bva kha ḽiṅwe muvhundu u bva kha muṅwe muvhundu ya kha muṅwe kanzhisa zwi khethekanywa nga muedzi, mara u bva kha ḽiṅwe shango ya kha ḽiṅwe it's either ndi thavha kana milambo. Miḓanani, miḓanani ndi ipfi ḽi no khou ṱukufhadzwa ḽi tshi khou bva kha muḓi, uri khou tou ṱuma mutshila wa kha muḓi ya ri miḓanani. Ndi miḓi yeneyi miṱuku yeneyi ine dzi new stands ya ri nga amba uri ndi miḓanani, miḓini na miḓanani, ngori vhathu vhoṱhe vhono vha vha tshi khou pfulutshela hafho vha vha tshi khou bva kha miḓi mihulwane vha tshi khou ḓi tou bva vho ngo tou ralo. So dope. Shango ḽo ḓalaho minerala na musuku u konḓa u sa swikelelwi. Ri khou amba nga Venḓa zwino hafha. Venḓa ndi ḽo ndi yone bulege yoṱhe, ndipo ndipo ine na vha ni yone sa zwino ndi Western Cape. Ndi ri ndi dzula ndi tshi khou vhudziwa upfhi ni tshi ya Venḓa ni mbuyele na atsha, ngori ngeno Western Cape ahuna minngo na mini, tshithu tshiṅwe na tshiṅwe tshi tea u tou rengiwa. Mara arali ri tshi khou amba nga Venḓa, makete wa Tshakhuma u ḓivhiwa wa ḓivhiwa na nga vha mashango ḓavha u ḓivhiwa na nga vhathu vha mashango ḓavha. Ndi ngazwo a tshi khou ri ni shango ḽo ḓalaho lupfumo na musuku u sa swikelelwi. tamba nga yone milodzi riṋe ri tshi khou gonga miri ḽi titimaho maḓaka na u anda ha dziphukha phala dzi tshi ri u ṱongelela zwiṋoni zwi tshi tamba nga yone milodzi. Okay, phala dzi tshi ri u ṱongelela zwiṋoni zwi tshi tamba nga yone milodzi. Mulodzi nga luisimane upfi weasel, so zwiṋoni nazwo ngori ni zwi lila nga kuipfi kusakane, ndi ngazwo hu tshi khou pfi ni hu tshi khou vha na heḽi na huku kushumisele kwa heḽi ipfi ḽa uri ni zwiṋoni zwi tshi ri zwi tshi tamba nga yone milodzi. Phala phala ri a ḓivha phala, oh hu na impa, ei zwi a kanganyisa, hu na impala, hu na phala na springbok. Springbok ndi mini? Springbok ndi ntsa, ya springbok ndi ntsa. Phala phala ungari ndi impala, ya ende ni a vha vhona vha tonga luṅwe ndi vhonaka. Riṋe ri tshi khou ḽa mitshelo ya ḓaka vho thungulu, khukhuma, nthu Venḓa ḽo pfumaho nga minerala na musuku lu sa swikelelwi zwi. Okay, o amba mitshelo ya ḓaka ine ya vha uri ni amba mitshelo ya ḓaka ine ya vha uri ni ndi yone ine misi yoṱhe ri ya i wana, yo tou vha mitshelo nyana. Irani ndi khathe mitshelo yoṱhe ye nda i kona u i ṅwala kha ṱhoḓisiso yanga nga Yunivesithi ya Venḓa, ndi heyi mitshelo. Ndi khou humbela hafho fhasi kha comment section ni mbudze uri hu tshe na ifhio miṅwe ine ndo i sia ine ya vha uri i wanala mashangoni a vhiwe. Okay, zwisima zwa Venḓa zwi tou penya sa ṋowa ya dzinga. Ṋowa ya dzinga u nga ri ni vhubvo hayo Vhavenḓa kana lushaka lwa Vhavenḓa i a ṱula heiḽa ṋowa, a si ṋowa ine na ri wa sokou tou i vhona kanzhisa ha vha uri a huna zwinzhi zwine ya amba. Dzinga ndi heiḽa ṋowa i no nga tshidimela, i no nga ṱireini, i na ṱhoho mbili, i a kona uri i khou ya ngei ya pfha i si tsha funa u ya hangei ya khona ya hangei nga ṱhoho yeneiḽa ine iṅwe ndi uri i tshi khou ya ngei i vha yo sedza ngei. Ende u nga ri zwine ndo no zwi ita nyana nga ṱhoḓisiso yanga i songo tou khwaṱhisedzwaho, u nga ri ni dzinga tshiṅwe tshifhinga vhaṅwe vha ri dzinga hu tonga ndi hu na tshifhinga tshine dzi not dzi ṋemeṋeme, hu na tshifhinga tshine ṋemeṋeme dzi a bva lune nḓwana dzo no ita so. Tshiṅwe tshifhinga upfhi dzi tshi hula dzi mbo ḓi namba dza ita heiḽa ṋowa ya dzinga. So hafhanoni tshipfi ni ṋowa, zwisima zwi tshi penya sa ṋowa ya dzinga. Ya ne, it's too much this one. Zwisima zwi tshi penya sa ṋowa ya dzinga, tshisima tshi tshi bva tshi tou thunya. Ende heiḽa ṋowa tshiṅwe tshifhinga na hune ya nga sokou bvelela hone ni nga pfha ni sa ḓivhi na zwa uri yo bvelela gai. Ndi ngazwo Vhavenḓa ri na lutendo lwa uri ni na sokou tou i vhona tshiṅwe tshifhinga i a vha i tshi khou ṱula. Ḓaka, vho thungulu, khukhuma, nthu Venḓa ḽo pfumaho nga minerala na musuku lu sa swikelelwi zwisima zwi tou penya sa ṋowa ya dzinga. Hu hone vhaṋe vha mavu vha tshi khou ṱharamudza zwavho zwanḓa uri ri ḓiphine nga zwa sialala ri kha nḓivho. Vha tendela mitshino ya sialala i tshi tshiniwa mivhunduni yavho vho zwi Vha tendela mitshino ya sialala i tshi tshinwa mitumbani yavho. Ndi vhaṋe vha mavu vha tshi ṱharamudza zwanḓa. Heḽiani ḽi tou vha ḽiambele ḽine a khou amba uri ndi u khou amba vha musanda. I cannot stress this enough. Hu na phambano ya musanda na vha musanda. Musanda ndi fhethu no dzula vhathu vha musanda, ngeno vha musanda a muthu. So uri vha ṱharamudza zwanḓa zwavho vha tendela ri tshi tshina mitshino ya sialala ine ya nga ifhio, malende, malende, domba, zwine domba ri zwi vhidza snake dance and yeah, ira ndi zwi litshe hezwinoni. Yeah, malende, domba, tshigombela, musevhetho. Musevhetho ndi mutshino kana ndi tshikolo? Hai, musevhetho asi, hai, musevhetho asi mutshino. Musevhetho ndi tshikolo, zwi ḓi tou fana na khomba, muḽa kana hogo. Yeah, so mitshino ya sialala upfhi yo itani? Ya sialala i tshi tshiniwa mivhunduni yavho vho zwi gombela, malende, zwifasi, domba, tshikona na miṅwe mitshino ya sialala. Sialala ḽashu ro ḽi nyima, vhafumakadzi ro ambara masheḓo, misisi, miṅwenda, hu hone mivhala i tshi khou tovhedzana ngeno. Okay, vhafumakadzi vho ambara vhafumakadzi vho ambara masheḓo. Ha? Vhafumakadzi vho ambara masheḓo. Vho no ambara masheḓo a si vhana. Vhafumakadzi vha tonga vha ambara, hai, ndi khou ṱanganyisa zwithu. Ya, vhafumakadzi vha ambara masheḓo. Vho no ambara zwideka vho vha vha vhana, ngauri muthu o no vha muhulwane Zwipiḓa zwavho zwa muvhili a zwi tea u vhoniwa nga nnyi na nnyi. Zwino vhana vha tshi kha ḓi vha vhaṱuku vhene vha vha vhasidzana, ha tshi ri tshi dzhiwa zwezwiḽa zwipiḓa zwiṱuku zwine zwa salela hu tshi khou itiwa khamusi zwezwi zwiambaro zwa vhathu vhahulwane, vha kona u itelwa vhudeka khamusi zwi no nga dzi tsindi dzedzi dzine dzi to thivha hangeno phanḓa na nga murahu fhedzi, zwithu zwi no nga u nga ri ndi tshideka mani, u nga ri ndi zwideke hezwiḽa zwithu. Ya zwine tshipikwa tsha hone ha u tou thivha fhedzi ngori ni vha ni tshi kha ḓi vha ṅwana. So o ḓi amba zwiṅwe zwa zwiambaro zwine zwa vha uri vhafumakadzi vha zwi ambara hanefha, tsi misisi, masheḓo and all those stuffs. Naho zwi zwithu zwine u ya nga ha mvelo a si zwashu, a si zwashu. To vha uri ni hu na zwithu zwine ri nga si tsha kona vho u ri nga si tsha kona u tou zwi ṱuwisa tshoṱhe nga ndavha ya nyimele ine ra khou tshila khayo, khori mashango a vhukovhela a khou dzhia tshiṅwe na tshiṅwe. Fhedzi zwi vha khwine uri ri sale ri na zwithu zwino itiwa intellectual property. Ndi nga amba uri mini? Ya zwi vha khwine ri sale ri na zwithu zwino itiwa internal property na u vhulunga vhufa kana ḓivhazwakale yashu, ngori masheḓo hanoni ṅwenda ṅwenda a si washu riṋe, ṅwenda a si Afrika wa si na labi ubva na mathomoni, ra tshi shumisa ra shumisa mikumba ya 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 phukha. Zwino zwo iteaho zwo vha zwo ri ni vhathu vha vhukovhela vha tshi ḓa vha tshi ri thuba riṋe, vho ḓa vha thoma u kovhekana nga riṋe. Ndi nga ndavha ya uri ra ri tshi vha ro ṱangana vha Vhavenḓa, Vhapedi, Vhatswana, Maxhosa, ro ya nga u fhambana, vho ṱoḓa nḓila ya khwine ine vha ḓo i shumisa uri ni hezwinoni vha tshi khou fhana riṋe hu tshi pfhi avha ndi Vhavenḓa, vha kone u ḓivha uri ni Vhavenḓa ndi vhafhio, ngori u ya nga vhulapfhu complexion kana mbonalo yashu ra tshi fana roṱhe. Ndi hafho hune Vhavenḓa ro kona u fhiwa ṅwenda une nga vhubvo ndi ṅwenda heḽia labi ḽi bva Portugal, ya nga ḽi bva Portugal arali ndi sa khou tou khakha, Digama, ya u nga ri hu na khamphani ino itiwa Digama arali ndi sa khou tou khakha. So hu tou vha ndi zwithu zwine zwi ita uri ni zwi a mbaisa nyana nga dzi 14 dza September vhaṅwe vha tshi khou pembelela ḓuvha ḽa vhufa, na wana muthu a khou ḓi nanavhadza badi nga ṅwenda a tshi ri ni ha ndi ri ni phanḓa na vhufa. White people or white people, they don't celebrate their, they don't have Heritage Day because they live their heritage daily. Whereas us, we are like coconuts. We are just black outside, but internal, we are white. Pains me a lot, but yeah. Hezwi ndo zwi amba nga luisimane uri na vhenevho vhatshena vha zwi pfa uri vho ri vha iswa. Vho ita uri ri pfhe ungari zwashu zwine a ri ngo dzudzanyea, zwo dzudzanyeaho ndi zwavho. Vho ambara masheḓo, misisi, miṅwenda, nahone mivhala i tshi khou tovhedzana, ngeno malungu mukuloni a khou pfuka a tshi khou sengenedza makunda tshanḓani, ngeno tshiṱomola tsie tshi tshi resha vha tshi vhonaho. Tshiṱomola tsie tshi tshi resha vha tshi vhonaho. Ṱuwani ni yo vhona music video, hezwi zwoṱhe zwine a vha khou zwi amba hafhanoni zwi vha zwi tshi khou ḓi sumbedzwa. Tshiṱomola tsie ndi ndi ḽilungu, ndi kunda heḽia ḽi no vheiwa lukunda lwa tshanḓani. Tshiṱomola tsie ndi hetshiḽa tshi no vheiwa ṱhohoni hafha, ya Venḓa boy poet u tshi ambara badi u ambara tsha mukuloni na, so luṱomola tsie ndi hetshiḽa tsha nṱha, so ndi ngazwo tshipfi tshi resha vha tshi vhonaho ngori tshi vha tshi nṱha, ende tshipiḓa tshine na thoma u tshi vhonesa nga maanḓa na musi muthu a khou tshimbila ndi ṱhoho, zwi amba uri zwezwiḽa tshi tou thoma u tou ri livhu a tshi tou fhira tshi vha tshi khou ri hei nda khezwo. Tshirasha vha tshi vhonaho uku kuambarele kana vhufumakadzi ha Muvenḓa vha tshinnani na vhone nga fhaḽa vho rwa nga migoni na mikumba vha tshi khou fanelwa lwa vhuṱungu. Shango ḽashu ḽa Venḓa ḽa ha tshikamuroho. Okay, zwino hafhanoni hu tshi pfi ni shango ḽa Venḓa ḽa ha tshikamuroho ndi ḽa nya tshikamuroho, mara u nga ri ri a ḓi zwi amba uri ḽa ha tshikamuroho, mara ri tshi lavhelesa uri ḽa ha nya tshikamuroho, nya ndi thangi ya ya madzina a Tshivenḓa ine ya sumbedza mbeu ya tshifumakadzini. So misi yoṱhe ndi tshi ri ni ndi Venḓa ḽa ha nya tshikamuroho, zwi vha zwi tshi khou ṱuṱuwedzwa nga nga uri ni vhafumakadzi ndi vhone vhane vho fara vhuḓifhinduleli ha u bika zwezwi zwithu. Ngazwo ndi tshi misi yoṱhe nṋe ndi ndi prefer uri ni ri ri ni Venḓa ḽa ha nya tshikamuroho than Venḓa ḽa ha tshikamuroho. Ḓo uri zwithu zwi khou ḓi shanduka, a ri ḓivhi uri zwifhio ndi na nṋe ndi nga ḓivha ndi wrong zwi tshi ambiwa hu tshi pfhi ni Venḓa ḽa ha tshikamuroho not Venḓa ḽa nya tshikamuroho nga nḓila ine nṋe nda zwi pfha ngayo, ngori tshiṅwe tshifhinga ni a pfha zwithu u ya nga nḓivho ine na vha nayo. na kuvhonele kwaṋu kwa zwithu. So hu nga ḓivha hu Venḓa ḽa ha tshikamuroho kana Venḓa ḽa hanya tshikamuroho sa zwine nda khou amba uri zwi tea u ambiswa zwone. Ḽa ha tshikamuroho ḽi sala tshiṅwe na nḓala ḽi tshi khou ḓiphina nga u ḽa zwidzimba, thophi, munamba, maṱeṱe, bovhola, delele na zwiṅwe zwiḽiwa zwa sialala. Okay, o amba zwithu zwi no nga zwo ri vhali nyana hafhanoni, ndi ngazwo nda ndo fhumula uri tshithu tshiṅwe na tshiṅwe ri kone u vha ri tshi khou tshi pfha. Okay. Ḓiphina nga u ḽa zwidzimba, thophi, munamba, maṱeṱe, bovhola. Okay, ri ḓiphina nga u ḽa zwidzimba, thophi, maṱeṱe, bovhola. Resipi dze zwiṅwe zwi ṱoḓa vhakegulu. Ende ndi ri ḽi tshi vhuya kha hezwiḽa zwine nda ndi tshi khou amba zwone uri vhatshena vho ita uri ri pfhe unga ri ni riṋe zwithu zwashu a zwo ngo dzudzanyea. Ni a ḓivha muthu na muthu waṋu ane na pfha nae na muvhudza uri my pumpkin a nga takala badi, mara na ri ni my my fhuri a thi vhoni a tshi nga zwi takalela nṋe hoyo muthu, a thi vhoni hu tshi nga tandwa ḽi no fukwa afho. Ni ri ni my potato kana my my fhuri, ni ri my fhuri fhedzi kana fhuri ḽanga ni ḓo pfha hu na vhuthada, mara na tou ri ni my pumpkin wa vhona mutakalo. So that's why ndi tshi amba uri ni there's a lot of work should be done in our mindset. Hu na zwinzhi zwine vho vho ri vhaisesa, vho ri vhaisesa vho vhukovhela lune arali a sa tou vha riṋe vhaṋe vhane ra khou kona u humela murahu ra lavhelesa u ḓivha zwa kale yashu yo dzulisa hani, zwi ḓo zwi ḓo dzula hu zwithu zwine ri ḓo tonga vhathu vhane vho ṋamela escalator. Ndi ri ni ndi thambulo ine i khou sokou mona i tshi vhuya fhethu huthihi, i sokou vha thambulo yo no khou mona. So muzika wa so ri khou ṱoḓa, so na muḓogwa ndi khou funesa nga maanḓa uri o rali u kha ḓivha musidzana ane u kha ḓivha muṋu. Ndi tshi ri muṋu ndi khou amba uri ha thu tou vha muthu muhulwane lune arali ri tshi khou wana vhathu vho no nga vho vho Venḓa List wa u renda, Muḓogwa, Venḓa Boy Poet, Papathile naho a tshi ḓi nga o no ḓi ri gadu nyana, vhathu vho no nga vho Tidziam the Poet, vhathu vho no nga vho Omphu the Poetess, vhathu vho no nga vho Venḓa Girl vha tshi khou isa phanḓa na mafhungo o no nga u renda, i vha i yone nḓila ya khwine ngori vhurendi nga hone hune ho ḓalesa u fareledza nga maanḓa vhufa. So it's dope stuff, man. Ṅwana na nḓala ḽi tshi khou ḓiphina nga u ḽa zwidzimba, thophi, munamba, maṱeṱe, bovhola, delele na zwiṅwe zwiḽiwa zwa sialala. Okay, i ra ndi topole o amba zwithu zwivhili hafha, i ra ndi top, ntendeni ndi to topola zwivhili fhedzi uri ndi sa ṱwe ndi tshi khou ambesa zwithu zwinzhi. Arali tshi khou amba nga munamba, munamba ndi u ya nga u ya u bva na kaleni vhathu maAfrika riṋe ri vhathu vhane ri ḽa zwithu zwa roho like munamba ndi vhuswa. Okay, munamba ndi vhuswa ho bikiwaho nga nga mafhi ya. Zwino ndi ngazwo zwine zwo vhuya zwa ita na uri ni hu vhuye hu vhe na murero u no ri mmbwa munamba i ya u funa i tou shaya mubikeli. U murero une wa tshi vha u khou itiwa u goḓa nyana dzikhombe hedzinoni ya khombe dzine ndi ngazwo a tshi pfhi mmbwa ya munamba i ya u funa i tou shaya mubikeli. I nḓila yo sumbedza uri ha naho havhanoni vha sa tu vha vhona mufumakadzi mara vha ḓi zwi funa zwithu zwavhuḓi, hu tou vha uri vha tou shaya vho mubikeli. Ha vha na delele, delele zwezwiḽa zwine ḽa vha zwone u suvha honouḽa hune vhaṅwe vha u ṋengwa ndi zwone zwine ḽi shuma zwezwiḽa na muvhilini wa muthu, ḽi shuma nga maanḓa kha sia ḽa tsukanyo. Ndi tsukanyo kana tsukekanyo nga ḽi shumesa ya ḽi shuma nga maanḓa kha digestion. So zwezwiḽa zwine no this music video is dope, man. Like na hanefho tshi khou ḓi ambiwa nga madelele na mini yo na zwidzimba, just go and check out this music video, man. Nga u tsitsa nga mabundu na mahafhe na mikumbi na Okay, ho no furiwa hafho fhethu zwino hu tsitsiwa nga mahafhe, mabundu na mukumbi. Ndi zwinwiwa zwine u tou bva na kale ndi zwashu sa Vhavenḓa. Mukumbi u itiwa nga mafula, mahafhe mahafhe a na recipe a ṱoḓa dzi ingredients nnzhi. U sumbedza uri Vhavenḓa na kale vha vhathu vho vhulunga, riṋe hezwiḽa zwithu no pfhi reuse ndi kale ri khazwo ngori mabundu a itiwa nga maswa ane a vha o sala a manzhi. That's why misi yoṱhe na tshi nga wana uri khamusi hu na miḓini na ṋamusi nahone hu na milindelo ha salesa maswa manzhi wa itiwa mabundu ngori mabundu a itiwa nga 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 maswa. Then o ḓa amba nga ha mini tshiṅwe zwo shavha. Fhedza nga u tsitsa nga mabundu na mahafhe na mikumbi na Oh, mabundu a ya fhambana, hu na mabundu ane a nwiwa nga nnyi na nnyi na mabundu a vhanna. Ane ayo dza vhuya hayo vha vhuya vha nwa hayo a nwiwi nga muṅwe na muṅwe. Hu na vhathu vha vho no rengisa mabundu vhane na musi ni tshi swika ni tshi ri ndi khou ḓa mabundu vha ḓo ni vhudzisa uri ni khou ḓa mabundu afhio. Mahafhe na mikumbi nga madekwana ra tshidza tshiṱangani ri tshi khou anetshelana dzingano ri tshi khou ḽa maṱuku hu tshi khou sokou pfala sa lungani sa lungani. Okay, nga madekwana ri ḓo dzula tshiṱangani murahuni haningei ha hone ho no dzudzwa hone ri ḓo dzula tshiṱangani ṱuwani ni yo lavhelesa reaction ya ndo amba nga ngano badi ni khou ṱuwa kha reaction ye nda ita ya Venḓa list for renda ni swike ndo i split heiḽa nthu ina zwipiḓa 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 ni swike ni klike kha tshipiḓa tshine tsha khou amba nga ngano ni ḓo pfhesesa uri ngano dza dzi tshi vha dzo itisa hani tshipikwa tsha hone ho vha hu mini dza dzi tshi itiswa hani dza dzi tshi anetsheliswa hani. Mukololo Mukololo wa Afrika ane midzi yawe yo ṱoka fhasi fhasi ha ngori mukololo wa lushaka lugede mukololo wa Afrika ngazwo vhathu vha no nga vho Marcus Garvey o vhuya amba uri Africa is for Africans. So na heḽi fhungo ḽa u ṱwa ḽi tshi khou khethekanya mavunḓu mashango bva South Africa ni tshi ya Zimbabwe hu tea u thoma vha na zwithu zwo imaho ngauri ndi zwone zwino ri vhulaya ndi zwone zwino ri vhulaya kuvhonele kwashu ngori zwi ita uri ni ri vhonale sa dzi outcast. Ndi uri ni a vhuya to ḓa Zimbabwe ndi uri ni nḓila ine ra ḓi fara ngayo u ya kha vhaṅwe vhathu i vha i si tsha fana na nḓila ine ri nga fara ngayo vhaṅwe vhathu. So no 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 kha sia ḽa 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 uri ri tshi vhona vhaṅwe vhathu vha no khou bva kha maṅwe mashango ri vhona unga zwavho a zwo ngo dzudzanyea ngori vho ḓa ngeno. Fhasi ndi tshi amba hune ha ela luambo lwanga ndo tou ṱoka tshitsikini tsha Tshivenḓa he vhomakhulukuku vhanga vha aluwa vho fara mvelele yavho ya Tshivenḓa vha tshi ḓi renda vha ri ndi nṋe Muvenḓa mubikwa na ive ive ḽa vhibva nṋe Muvenḓa nda sala. Okay, ndi zwone zwine nda dzula ndi tshi amba zwone uri no matter how things might be, I will never tshikwatula mazenge no. I'm rich in melanin as you can see. So arali tshi khou amba nga melanin, hu na vhathu vhanzhi vhane a vha pfhesesi uri melanin ndi mini. Melanin ndi zwi tonga ndi ndi ri ni ndi tshithu tshine tshi hone kha lukanda tshine tshi shuma uri tsireledza kha dzi sunrises kana kha kha ma kha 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 vhu kha vhuhali ha ḓuvha. Ndi ngazwo ni tshi wana uri misi yoṱhe vhathu vhatswu kana vhatswu ngori a si vhatswu ndi vhatswu hu na ḓuvha vha to ṋaṋa uri nzwii ngori ni melanin heiḽani iyi ndi yone ine ḓuvha ḽi tshi rwa kha lukanda melanin heiḽani i vha na yone i ṋaṋa u vha strong i nḓila yo yo thivhela vhulwadze ha pfuko kana cancer. Ngazwo ni tshi wana uri vhathu vhatshena misi yoṱhe vha tshi ya dzi bitshini hanefha vha ṱuwa na dzi vha zwi vhidza vhaṅwe vha zwi yeneiḽa mishonga yone yo ḓola sunscreen whatever zwezwo. So mara riṋe ri kona u davhuka na u tshila fhasi ha nyimele ifhio na ifhio nga ndavha uri ni lukanda lwashu lwo itiwa zwezwo. So ni kati na na zwiḓolo hezwiḽa ni vha ni tshi khou vhulaya melanin heiḽa. Ndi hafha hune vhunzhi ha vhathu vha litsha hezwiḽa zwiḓolo nḓwana vha tshi vho nga na zwino khaṅwe vha vho itiwa zwiṅwe zwithu. So ndi khou funa nga maanḓa ḽi khou ḓa nga musi a tshi ri ni vha tshi ḓi renda vha ri ndi nṋe mubikwa na ive ive ḽa vhibva Muvenḓa a sala. I nḓila yo sumbedza uri Venḓa people are strong bro, like we come all the way from DRC ra tsa u vhuya u swika ri tshi swika fhano vhaṅwe vha sala nga ngei seli na luḽa ha vha na vhaṅwe vha ri nga ngeno. Nṋe Muvenḓa nda sala Vhavenḓa vha lisa mifhululu na dzikhombole hu hone ri tshi khou ḓi ṱongisa nga zwa hashu zwi ri itaho vhathu ya nga vha i mvumbo yashu i nga simiwa nga vha vhukovhela ngauri ri hone riṋe Vhavenḓa ro ṱokaho midzi kha mvelele yashu. Havho vha vhukovhela western culture ah shem tambudza vhomakhulukuku no tambudza vhomakhulu nga ḓivha no tambudza vhabebi vhashu but zwa zwino vho hai zwi nga si tsha ita. Ihina kha yashu mvelele ya Tshivenḓa munna o wanaho ndayo ha madala tshifhinga tsha u tambudza Okay, ndi khou funa nga maanḓa hafhanoni, like ṱuwani yo vhona music video mani hu tshi pfhi ni vhanna vho wana mulayo ha maḓala tsha ri ei u sumbedza uri henda khezwo ndi musangwe ya ri wana vhuṱanzi fhethu nga makonde na tshifuḓi ya ndi hone hune venḓa ḽoṱhe hu ḓivhea khwine nga sia ḽa ḽa misangwe. Pfa zwanḓa zwavho zwi tshi ṱoṱona vha vhona dza vhonanna havho kha vhaṅwe vhanna. Ndi zwone, na kale na kale ngoma dza vhafumakadzi vha musevhetho, domba na u ya khombani zwo ḓi Okay, khezwo kheḽo ro mbo ḓi namba ra swika afho. Hu na ngoma dza Tshivenḓa dzine dza vhafumakadzi o dzi amba ndi musevhetho na na domba ha vha na o amba ḽiṅwe hanefha. So i ra ndi ambe nga ha musevhetho, domba. I ra ndi ambe nga ha musevhetho na domba. Musevhetho musevhetho ndi washu. Musevhetho a si wa vhapedi. Thi to tsha tou vha sure mara okay domba zwavhuḓi vhuḓi ha u tshi ya nga maanḓa dzi dzikhomba dzine dza kha ṱoḓa unga dzi khou ri ḓuḓurunyana tshipikwa tshihulwane hafha thi thi a thi sure mara ndi nga nḓila ine ndi tonga ndo no tou pfha u tonga vha musanda tshiṅwe tshifhinga vho vha vha tshi ri vha tshi khou ṱoḓa khamusi then ni a zwi ḓivha uri vha vha na lufarathonga nga tshiṅwe tshifhinga madomba a tshi tshiniwa misanda lune ungari zwezwiḽa ho ungari hafha ndi khou ḓa ni mpfe zwavhuḓi ungari zwezwiḽa ho ḓa vhasidzana vhene vha vhaṱuku vhane vha khou bva kha tshiimo tsha vhusidzana vha khou aluwa ho vha hu hone hune vha musanda vha tshi kona u vhona uri ha hoyunoni zwavho zwo dzudzanea zwino arali tshi khou amba nga musevhetho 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 ndi uḽa wa ma-11 a thi ḓivhi ndi khou disclose information khulusana ah, mara ri tea u zwi amba thi ngori zwi a fana nḓivho yashu ya fhedza tshi vho ambiwa nga vhannḓa i vha yo no vha nga iṅwe nḓila flap pc yo tsima done Disconnected. khezwo okay ra ndi fhedzisa u amba zwezwi ni ṱuwe ni yo vhona heinoni music video ah, so disappointed but nonetheless okay arali tshi khou amba nga musevhetho ungari musevhetho ndi wone wa ma-11 man une hangei musevhethoni zwe zwa zwi tshi itiwa thi ḓivhi uri ndi musevhetho kana ndi mini ndi kona u zwi ṱanganyisana tsha tshi tshiṅwe tshipiḓa tshine tsha tshi vha tshi nḓila yo maanḓafhadza vhafumakadzi u bva kha stage tsha u vha musidzana u ya kha tsha vhu u bva kha tsha u vha musidzana u ya kha tsha muthu kha tsha mufumakadzi ane o lugela u maliwa zwino zwine zwa zwi tshi itea hangei fhethu ha uri ni ḓo wana vhakegulu vhene vha vho imaho ngauri sa hogoni tshiṅwe tshifhinga ḓo wana vhakalaha vha tshi sokou ya haningei zwine zwa zwi tshi itea hangei ha uri ni na ni ḓo wana vhakegulu vho imaho ngauri vhane dzi intentions dza hone dza tshi vha dzo fhambana hu ḓo tou vha na vhakegulu vhane ndi vho tou sema vho zwino havho ndi vho tou sema tshipikwa tsha hone u ni sema uri mini ni tshi ya ngei musevhethoni ni vha ni tshi khou bva kha tshipiḓa tsha u vha musidzana zwawe ni tshi khou ḓilugisela uyo malwa zwino tshiṅwe tshifhinga a tshi nga pfhi ṱuwani yo ka maḓi na vhuya na maḓi na semekanyiwa upfhi hai a ni ngo vhuya na maḓi hone nṋe ro ri a tshisima ini no vhuya na mulamboni humelani hezwiḽa zwithu ya tshi vha i nḓila yone i trainer uri ni a ni ḓivhi uri hune na ḓo malwa hone ni ḓo wana vhomazwale vha hone vha hani zwino ni vha ni khou trainiwa uri ni ḓivhe uri ni tshi swika hangei phanḓa hu nga swika hune dza ḓo vhuya badi so zwi amba uri zwezwiḽa vhakegulu vha khou i semekanya zwezwiḽa na ini muṋe ni vha ni tshi khou growa thick skin ni tshi khou kona u tshila kha nyimele i konḓaho so kha sia ḽa u okay kha sia khamera yo tsima ndi yani so kha sia ḽa mini kha sia ḽa ma-11 ya ḽa nda vha ndi tshi khou amba hone sa vhunga ni tshi vha no no vha kha tshiimo tshine ni vha no no ḓilugisela u beba tshiṅwe tshifhinga zwa tshi konadzea uri ni ni taliwe na ma-11 emi yo taluwa haḽa ma-11 hu uri hu nḓila yo ni trainer ngori ni fheleledzwa ni ḓo fhedza no beba zwino ni vha ni tshi khou i nḓila yo ni khwaṱhisedza uri no no vha right na uri ni nga kona u bebana ndi uri ndi zwo ḓa ni khou pfisiwa vhuṱungu hafhanoni ni khou tsheṱiwa zwirumbi ya i tshi vha yone nḓila yo ni gudisa uri ḽiṅwe ḓuvha ni ḓo fhedza no beba na pfha vhuṱungu ho imaho nga uri ho vha hu hezwo zwithu what else ah zwo fhelela zwo mbo ḓi tsima zwithu zwawe so without any waste of time ndi khou livhuwa nga maanḓa vhana vha mukalaha u ḓifha tshifhinga na ḓa ra thusana u vhulunga sialala ḽine ya vha uri ndi ḽa tshivenḓa na musi vho khe I'm out here peace out.